ekzon. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arakan Daily News or muazzaz membaráin, onará beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala ye añára beggúnore bála rakí diye. Toi añára gotá haliya ze akbar gán loiyóre discussion goijjílam, onará hás tahakik goríbolla buliyóre añára duwá tinnó báiyoré hás goríyoré aros goijjílam. Onarár hotá nofélaiyóre añára mastor Ziaur Rahman báiyor góror mazé aiyóre ze rukiwá loiyóre onará bohút din foijjonto discussion goríyoré aiyóre aijja añára híbar barir mazé, onar nam ki nam de? Añár nam Rofik, Islamabad. Muhammod Rofik bái Islamabad loiyóre, añí Moulana Muhammod Rocid, Teknaf, Saprang, Noyapara. Híntu no aiyóre añára yar mazé hás tahakik goríyoré onarár sámne bídiyo goríyoré onaráre dahái didde jiníccán sóhi bastob, añára biyalai maiyó suké dihír, mariyó dihír, mastor Ziaur Rahman báiyoreyó dihír, yiánoré góror mazé boiyóre añára ki gorí diya? Giya bídiyo yián gorí di. Toi onará yián saiyóre hálot ziyán onará tahakik hás goríyoré añár dorodi Monnan bái, aró zedún báiyain añí nam nohói, zedún báiyain de hailla discussion goijjé, onará fottíke yiánoré uzu kiyal goríyoré ki gorá foredde yián onará hailla hoiyón. Goríba de yián añí acá de ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Daily News or gurupor membar hozorot, ulama ekram, murubbi, nojuwan báiyain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Boro salam soro. Alhamdulillah. Cukuriya. Ze báiyain niki aijja añár mastor Ziaur Rahmanor barir mazé dekóranor fore aijja añár ze fawar aijja biyaram man saito de félai de, añára aijja cukuriya zanai. Ar yar ageyó beci kengilla báiyain de lombor dil buli hoór, kol goijjil buli hoór, e zagar mazé zugazug goitté de félail buli hoór. Kintu añálla hone kengilla hono zugazug goijjé diyo nai, hone ki hono mila aiccé diyo nai. Zehón yián hoór, yiánor torfóttun añí aros gorír de, onora ar e zagagan hon halotot de báiyain de dikké, añár de fua hon halotot de báiyain de dikké, ar báiyain de ega añár górot aiyaré, añár barit ai, añár de fuar halot dihí, onora háte pec goijjé de, onora dohór, onora meérbani goijjé, onora torfóttun añár de fuar, onora de fua de, onora de fua de yián saiyaré, onora zeddúr gorá ói eddúr gorí zaibo buli añí acá ummid gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sab de no, 12 zon hoite koi. 12 zon hoite koi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí hoidde añár Monnan báiyore hoidde. Mane ki haliya zeba rukir hotá hoiló na, ibare aiccí. Ibare aiyónor fore ehón ruki saiyé, ruki saiyé de rukir hal obosta beci hóraf. Ehón onora mane ki guruf or mazé ziyán mocuwara goijjíla, yían loiyóre sai siti aró oto mane ki rukiwar befare kessú sinta bábona goríba buli acá gorí Monnan bái. Añárar guruf or báiyain ziín sáñti ól asé, beggúnore ekkán dorhásto, mane ki rukiwar uzu sai aró onora doiya gorí mane ki rukiwar befare hono ekkán siddánto loiba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Na maiyafuar tó maiya, maá tó duiyar hotá hoóile mane ki furai giyé. Monnan bái, rukir hálot ekkán gorí soóne, buijjó né? Ruki báiya, mane ki, tuáñre sorasori deháinne, mane ki, maiyafuar hálot gan ekkán gorí soóne. Beci ocubidar mazé asé, mane ki, onora doiya gorí aró, mane ki, ziyán faro motamuti hóñthar mazé, mane ki, hóñthar mazé cesta goríba buli acá gorí, rukiyar hálot soóne ekkán. Mane ki, rukiyar tó mane feñthor mazé beci betá, ar feñth kuáñre mane ki, yián eriya befar mane ki. Ar maiyafuar maa óilde ibá, otóba zibá bóle asól maa accíl ibá mara giyé dé, mane ki, hó mac óiye dé? 8 mac, Arkan 8 mac óiye bóle maa zibá, asól maa accíl ibá mara giyé dé, 8 mac óiye, ditiyo zibá maa asé ibá óilde ibá. Buijjón? Ar ruki to onora sinón, age dekkón ruki óilde ibá.